Bithung constituency arlo inut Kamal Rongpi abangphu aphan EM Mongol Sing Timung pen kether kehap pon alam ke kapabon pen pini Rong Arak Ronghang Rongbong along kove banta pen kakusor dam. Ison thedung abirta. Bangso birta lake EM Mongol Sing Timung aphuthak Rong Arak Ronghang Rongbong along lamhoi kipidam. Bangso lamhoi komat abangphulo kipidam lapen ason kopilo. Bonta bangso lamhoi kipidam abangphu EM Mongol Sing Timung pen prekjam abangphu ma? Ibi vet a-ok mate Bharatiya Janata Party asong along klem rapet angbong. Karbi Recho Kengri along kakusor haridam abangphu amen inut Komol Rongpi alangli helo. Tangte kopi asonlo alangli recho along an kapadebok dam? Komol Rongpi pen pherangke atum aphan kapachini pon lake nangli klemtap varet ri, mo ke virdet na. Mongol Sing Timung neliphan chuet junet pen EM neliphan nangpulo, nang klemtap varet ri ko, virdet na pusi neliphan nangpu. Amat neli ta kamatha iphu vangholo kopisi neliphan virdet na. Labangso alamthe EM Mongol Sing Timung pen Rongpi asangho aphan kipu pon adim lake Dongkamukam Rongphankri Rongker along kedamtang Thangthang niphai 5 arni. Laso Thangthang achiklo tarik 5 Dongkamukam Phankri arong Rongker arni. Bangso aphuthak banghini aphan karju kepatiniji abaha Rong Arak pen apor kepathik pon ateng ke non kevangji laso achiklo niphai 27 arni. Bonta EM Mongol Sing Timung pen Karbi Anglong Live aphan kapachini pon ateng ke Rongpi asangho aphan neli ningje ik longle. Neli bang chinine he, non isi a heri pensi nang chini lason son pu. Ta neli laso monit bang lake chu BJP kali, non hesi BJP nangdunlang. Lasi neli alangliphan konat ne arong kelongsi kether kehap pu do pu ke lake neli ke lason ke longle lapen ke neli hadak Rongker lo ta CM pensi dam rapet Rongker ok chu huta ha Dongka ta. Mane ahok kali per mana ni? Ahok kali de ni, de alangphan ke ne ke chingki ta chingki-un-e, laphan ke kalo ke Bithung amonit mata, lake ne pen ke thang a-relation ave, lake nephan NS, kegusar dok pre NS kita. EM akehai alamthe chot kali, inut BJP asongja Mongol Bey penta lasonsi nangpachinidunlo. EM Mongol Sing Timung aphan karju alam aphuthak je kosor do pu alam abangke ahok kali, athe EM sir dak Phankri arong Rongker ahut netum chidun rapet CM sir ta do, pen neta dodun, sir so-arni bang aphan ta kangchek kehap ave, pen arki kangkrang ta ave, pen rat alongsi kangnidun sa, rat alongsi ingni sar rapsarlo, chorapsarlo, si bang aphan ta kangchek ka. EM Timung sir lapuson alamthe ningje longle. Ahok akangsai kelongji aphan pura Rong Arak Karbi Recho Kengri along patibok damsi sika 501 atangka pen kosor huri pon. News report Rongbong Terang, Karbi Anglong Live.